Shalom. Tabarade maro hado pikirata lahu mamuji Tuhata. Marid di mahita siya bukwede nomor siya ayat sada satu ayat tulu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni toti perbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Ahu do Alpha, ahu do Omega, bonana dohok ujung na ninna Tuhani, na adong dohok naung adong hian, dohok naro, pergugu na sumurong. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan dewata, sian asin rohamdo ubahin saat hami tu tahun na baruon. Hodo na maramoti hami di bagasan na sa tahun na salpui. Saya si maroham, saya unang tulak hami noaing, saya dongani mahami di bagasan tahun na baruon.
Pasu-pasu hami rodi akka ulaun nadenggan nahula hami marhite-hite kuarmu alai nagumodang pasu-pasu hom mahatam na bediai ti rohanami asa gabi na baru rohanami asa tarpamasuk ho hami tuan wagijang dihasusuda di bohal nami. Amin. Terpuji Tuhan ta, mari kita sebutkan dia 752. Tabigema patik di bata na ditotop di menggutta sadarion ima na dibuat siap patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu de Jahoba de Batam ninna de Batata dan jadi marakup ahu bahinommu de Batam. Dia do lapatan nei odo. Ikon biar hatta jala humolong jala upos mida de bata asamida nasana adong atong rak mengidogo mahita Tuhan de bata lahu mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan de bata sai pargogoi mahani mangulahon naho bartu patik ini. Amin. Terpuji Tuhan ta mari dehita sebuken de onom 100 wali pulisada.
Mapauduk marohata, tatupoti madosata di hadapan ni Debata, martang yang mahita. Ale Tuhan Debata, ama namin na di managijang. Hodon na patupahon hasisa di dos sa dihami halak na dangulon, marhite-hite anak haholongan ni Rohab. Saya si maroham dihami, agka na mga sakot dosa nami. Sa sahabi matuha, tubaga sa rohanami hasisa di dosa nami. Lehom matuhami to dim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asin roham. Alay, asa hot rohanami marha porsyaon lahong manggutapon nasa dosa doho roha portibyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelian na mangulu jala na madia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot hasasahan di dosa. Para si roha jala perdengang basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita hobar tu akka dosata. Jala lang dibalosot tuhita hobar tu akka haja hatotta. Songon asin ni roha ni ama-ama mida akka anak-na. Asin ni roha ni Jehovah di akka na magkabiari ibana hasangapom ma di debatan na digijam. Amin. Kapuji Tuhan ta merit dihita sa bukende 120 tolu. Hata ni Debata, epistel di Bingguta sa Darion, dibuat do sian Yohanes sada, mamukka sa naik sada sahatu ayat sia. Yohanes sada, ayat sada sahatu ayat sia, tajahama margati sore. So nom maridok di si, hatai naga bidaging. Dimulanai nung nga adong hatai, jala saur tu Debata do hatai, jala debatado hatai. Sa luhut nai merhite sian hatai do ubahen na majadi jala dang adong nang gosada sian nang jadi naso merhite siani. Namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum alai dang dijakon nahulumi. Sitidangi do ibana ubahen naro asa dihatidak ko panodangi ang giat gabe porsia sa luhut na marhite sian ibana.
Alainu ngamadok ro ujui tu pertibion panodang nasitongi na manodangi na sajolma ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Kita puji Tuhan hata mereka hita sebukende 127. Tahatidakom maha persiatai so nani tidakon didongata saha persiau di sandok pertibion rak mahita madok au persia di debata Jehovah ido ama perguguna suatu dosa na tumo palangi dohotano au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorak sahaubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsila na tua na toru dung ditanong na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hudul siamun di debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosanya di simay bana pay mamulas sugot tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho na mate au persea iton di perbadia jaladong sa dahuria na badia huria hato panihal Kristen akka na badia doho dihasisaan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sugot dari ni halak na mate doho dihamaluan na surasuda. Amin.
Tapuji Tuhan ta marhitekor punguan ama. Tabi gema titing di huriata di bagasi samingguon, ima na ni jahon ni amang situa hari lubat tubing. Hurian itu hata, tabi gema titing di huriata 5 Januari 2025. Naparjulu, guarna mingguta salegon ima minggu duk tau baru. Topik jamita nunga ditubus Jehovah
bangsona. Napaduahon, ruas natabba, mamuka minggu sadarion 5 Januari 2025, tajakom gabe ruas ni Huriata, ima keluarga amak Fiden Triholden Pasaribu, inang Rama Borusiburian, rap doho 2 halak yanak kondasida, ima Rapi Hasihola Pasaribu, doho Gabriel Luhu Hatorangan Pasaribu, Pidasian HKBP Sendawar Kutai Barat, Resor Sentosa Samarinda, Distrik 27 Borneo. Alamat nasida di Perumahan Bukit Indah Permai, Blok F, registrasi KK 0411, masuk tu sektor Galilea. Tu ruas nai baru pinangidohom ma asa jongdong di nganana. Saya gawe ruas na mangulu manasida di Huriata. Napatuluhon, acara pisah sambut proses HKBP Distrik 27 Borneo. A. Di hari Sabtu 10 Januari 2025 pukul 15.00 wita saat tunasidung maringana di gereja HKBP Balikpapan di Patupado acara serah terima proses secara administrasi. B. Di hari Minggu 12 Januari 2025 per minggu pukul 10.00 wita di gereja HKBP Balikpapan di Patupado acara paborhator doho mangojakon proses HKBP Distrik 27 Borneo. Siana Makpadita mengidotua pandiangan Tua Makpadita Samuel Ambarita. C. Duksipul per mingguan diuduti doho acara pisah sambut di Patupa di Sopono Mensen. Undangan turuas HKBP Balikpapan baru torokna 20 halak. Napaupaton. Pendaftaran Margulu Malua, tusude ruas ni Huriata na remaja tingkat SLTA nanang parsidoho tu kateksisasi sidi manang Marguru makatidakon haporsiaon tahun ajaran 2025 asa Roma mendaftar tu kantor ni Huriata. Huhu mabuan surat pengantar sia situa sektor nabi. Turuas naso melengkapi dope database dibuat ma fotokopi ho ripe naturasna doho akte terdiri neneng Marguru Malua. Pendaftaran Marguru Malua saat tu ujung bulan Januari 2025. Napalimahon, ulang tahun kelahiran doho perkawinan. Parhalado doho sudi ruas ni Huriata pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho perkawinan tu sudi ruas ni HKBP Balikpapan baru nama kalaso di Bagasa Saminggon 5/10 Januari 2025. Hatani debatama dok saya paboto honommu do tuahu dalan hanggoluan. Sumalas ni roha diadopan ni bohim. Akka hasudungan ni roha masa disiamummu saliling-lilingna. Pesalme saplonom ayat 10 sada. Napaunopon. Proses penyusunan program doho anggaran tahun 2025. Tim SOP, Bibel doho Bukede, Warta Keuangan Huria, Warta Keuangan Panitia Pembangunan, Warta Keuangan Tim Diakonia, Warta Keuangan Panitia Natal, iuran diakonia, pote parasian, kerapihan persembahan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, boima tajaha di grup WA HKBP Balikpapan baru doho sektor, manang link database HKBP Balikpapan baru. Songoni matik ting ni Huriata di bagasan mingguon di pasu-patu tuhata mahita saluhuna. Kapuji Tuhata mereda hita sebukweda oba ratus oba pulitolu. Tuhan Yesus napunaan songgo damena dia pulang dari pargogo molunai nasayo sabun dan sayoi
Sang Yang Mahita, ale amang partengkan bahasa di partikianon, na yang tumangyo kata pamisal na ruas ni huriamon. Sa ito dim na badi iman na mangguhirohan ng pikiran nami. Asalam watu si hami hatam, jalalang mangula hatami di bagasan hadiryo nami ganup marsada-sada. Mangasahan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Horas marihita salhu na manginang. Selamat tahun baru. Mau lihat itu hata tari parhita 1 tahun 2025. Hurian itu hata ni debata naga beturpuk jamita di parmenggota di bagasatikion imasian Jeremia bidu 30 mamuka masian ayat 10 sahat rodi ayat 14 tabuka bima bibil tamanginang asata jaha secara responsoria. Tangihon mahata ni Jehovah hamu ale akka bangso parbegu. Jala bari tahon hamu may di pulo-pulo akka nadao. Jala hatahon hamu. Ibana napaserakon Israel na julo. Laos ibana papunguhom muse. Jala ramotan na songon parmahan di punguan na. Rodo nasida sogot huhut marolopolop di pucuni Sion. Jala marongoman nasida madapoto dengan bahasa ni Jehovah. Eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu. Jadi tau dinasida ikon songon porlak natakas diaik. Jaladang be madate nasida. Dungi marlobi-lobi matau dinia kamalim di tabo-tabo. Jala busura bangsoku marsauli dengan basaku. Ninna Jehovah ima sahatna. Hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di bagasat tikion. Mangingot tita satokin manginang baru 5 hari nasal pura bete tahun 2024. Jala martu pado songon lasni rohata di Batulus debata tu tahun 2025 pas di mata nita baru itapatu pado ibadah jam 00. Somalna manang songot sada tradisi do dihita molo dipatu pado ibadah jam 00 di dalam keluarga pasti do adong disi nama dokhata. Isima saling mengidom maaf diakah hagaleon sepanjang tahun 2024. Jalalas disido nang dipatol khas aka aha harapan-harapan manang tangiang di tahun 2025 nanaing si jaloon. Tapatu pada kamanginang ate, iya, mulai hati di Tuhan. Alani ido naing hatani debata di bagasan sadarion minggu parjolo di tahun 2025. Di patorang no dison molota jaha di bagasan turpukon bidu 30 sada 130 tolu. Omma na pinasahat ni si Jeremia tu bangso Israel ala memang tongon na mana yang melua na sida. Asa tubuh pakirimon aidot dona kandingan di ayat patul bidu 30 sada ayat 10 ibana paserakon Israel. Molo pedidoko dison ibana paserakon Israel. Tuhan dona manerakon na marlapatan na mengajari nasida manguhum nasida ikon gabi terbuang tu Babel di paserak danghot binasida sada huta sada keluarga alai marserak ay terbuang debatado na paserakon alai laos idoko do musena di ayat 10 babua laos ibana papunguhon muse
debatana paserakon, alailas ibana muse papunguhon, jala doko diramoti, jala diparmahani. Ima nabinahen ni debata tu bangsona. Aidoko do molo di pasal 31 ayat 1 idoko do ahu gabe debata ni salhut marga ni Israel jalana sida gabe bangsoku. Hubungannya kembali dipulihkan. Na dipaseraki dipapungu muse. Puasa dipaserak karena mereka tidak setia. Naso setia do bangso Israel itu debata ubena diuhum nasida. Asa diajari bangsoi naikon gabe bangso na setia do songon bangso na pinili ni debata nasida. Asa molo penunga di palua bangsoi asa diingot dirina. Paboa bangso ni debata dang dihalo mohon madau sia debata. Molo penung di paserak dungi di papungu muse dibahe muse sumuang ibana unang gabe kijang rohana. Ikon ingoton na do dirina na debata do baluahon. Na debata do papunguhon. Asa unang say bolak balik nama say satia dang dope di pardalanan na musena manobang gana-ganaan mga dungi musena alanug terbuang dung di pasuang muse tong muse mangulahud dosa supaya tidak berulang-ulang seperti itu. Dipaingot mak ibana do napaserakon, diingatkan bahwa ketika tidak setia maka jemaat itu, maka bangsa Israel itu akan menerima penghukuman daripada Tuhan. Tetapi ternyata Tuhan itu dakola paserakon ibana alai dibapungu dong muse. Dalam arti Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Dang dipasobu bangsoi di bangso Babel di ujudi habuangan ditiki mangadopi uhuman nasida. Alai dipasromu dong muse. Dipapungu dong muse. Diramoti. Jala pole dokon diparmahani dong musena. Ima habel gaun ni holong ni rohani debata maradopon bangsona. Akadamang day na kita salhuna na dihaholong itu hatta salpu pe tahun 2024 sahati tatu tahun 2025 dengan penuh harapan-harapan yang baru, impian yang baru, capaian yang baru, rencana-rencana baru dalam kehidupan kita. Godang do aka pakirimota ale bisa jadi do pikirata manang rohata dang sai do pe siatan na salpui. Apa yang telah terjadi di masa yang lalu masih terbawa sampai ke tahun 2025 ini. Nang penong didok pamangan marsi salpuam ma diaka 2024. Tetapi ternyata dang salpu sian roha. Bisa jadi rusongoni. Alani naing diaraho kita ke manginang ahanong salpui akasita ono pei. Molo di sobang soyu bena terbuang alani dosa na sendiri do. Hasalaan na sendiri do alanang setia tu depata. Di tahun nang salpui kalau kita merasa bahwa hidup kita jauh dari Tuhan, maka pada momen ini kita mau ingatkan kembalilah. Mula mak. Muba mak. Bertobatlah. Unang bedau-dau sian debata. Alai ikon Roma tu ibana, asa marsada di bagasan ibana, di bagasan tu hatai. Ikut betul-betul salpu do. Jangan lagi terbebani oleh masa-masa lalu. Tetapi harus punya tujuan, pandangan dan pengharapan hanya kepada Tuhan. Toh masa di tahun baru menjadi pribadi yang baru, yang dekat kepada Tuhan dengan harapan dan impian-impian yang baru. Edangan kita rana mangidoho nate upor suk mangulu kita 2025 siap pada 2028 asal berangkat dongi. Semua kita mau lebih baik lagi. Lebih terberkati lagi. Lebih banyak lagi yang bisa kita lakukan. Ido anggo pakirimota. Ido nata harapon. Dangado kita alam sumuruk madang adong, lam malas madang. Tapi semakin menyalakan semangat
untuk memberikan yang terbaik di sepanjang perjalanan kehidupan kita. Alani doa kamanginang itu gutugu hata ni debatado hita di parsaurata di minggu sadarion imana parjolo bahwa jangan kita berlarut-larut dalam suatu kesulitankah, kekecewaankah, kesedihankah di masa yang lalu. Ikodo tugu hapor syota menatap berkat Tuhan menghantarkan kita di 2025. Iko tusido panatapata ubal gado basa-basana sian aka hamaolon dohot sitaonon nata adopi dingoluta, karena dia mempersatukan kita. Itu gudo hita iramo tido hita diparmahani do hita saluhuna. Napaduahon muse tabereng di ayat 10 sadaya kang manginang idok hatan di debata harus songonon. Ainunga ditobus Jehova Jakobi, jalanunga di palua ibana sia tangan nina gumogo sian ibana. Sia tangan nina gumogo sian ibana. Molo dison bangso Israeli mangadopi bangso Babel, gumogo bangso Babeli sian nasida. Uido ben nagabe tartaban nasida. Alai de batado palua ho bangso nai Jakob nadidok nadison. Tuhan melepaskan dia. Nanai dohonon na dalam kehidupan kita sehari-hari, sepertinya kekuatan dunia ini, orang-orang yang punya jabatan, punya kuasa, punya uang ini, sepertinya ini memiliki kekuatan lebih. Herasa guru di sodde sudi perdalanan dingului. Tetapi firman Tuhan ini mau berkata, danggu mogoi sia debata. Tuhan jauh lebih berkuasa. Dia mampu berbuat lebih. Paluon na dohita siani. Dang tuki laho makopit ngolutta. Alay say na paluon ni depatado hita songon bangsona Israelon nang pesya panatapatay hera na gumogo do tutui di pardalanan ni ngolutta akan na deportibion. Alanido akan manginang di tahun 2025 on kita mau dikuatkan supaya kita senantiasa di sepanjang hidup kita dalam melewati suka duka apapun perjalanan kehidupan kita 2025. Ingat mak, kita punya Tuhan yang maha kuasa. Dia sanggup melepaskan kita dari apapun, sekalipun itu orang yang berkuasa dan berpengaruh. Sian aka panahit, sian aka hamaolon, hapogoson, dia sanggup untuk melepaskan kita. Adong do de batata, nasatia madongani hita, itong-atongani pardalanan ni ngolut taon. Dia sanggup untuk melepaskan kita. Tuk do waso ni de bata, laho baluaho kita, aka ruasna. Akadamang dainang, las ido nagabe tiopota. Ala debata si palua do ibana. Ikon ganup do hita nian akan na pinaluana mangolu hobar tuhatana. Harus hidup seturut dengan firman-Nya. Kenapa? Karena melalui firman ini kita diingatkan. Molo dirokot dison di ayat 10 tolu irokot dosi. Jadi muba maarsak nasida gabelas ni roha bahenoku jala apuloku nasida hut palasak dung salpu godok nasailaon. Tuhan mampu mengubahkan arsak ni rohai gabe las ni roha. Tuhan mampu mengubahkan penderitaan menjadi sukacita. Tuhan mampu mengubahkan ratapan menjadi tari-tarian. Aira pak marlas ni roha ma namar baju duli-duli drama tua manortore. Tuhan mampu mengubahkan itu. Alani mangulu mahita di bagasan haluaon nang pinatupan itu hatta marhite Yesus Kristus si itong-atongan ni pardalanan ni nguluta. Serahkan segala pergumulan kita manginang hanya kepada Tuhan, karena Dia mampu mengubahkan itu semua menjadi sukacita, menjadi kemenangan bagi kita semua. Alani di 2025 iku mangulu do hita
sebagai umat yang telah dimerdekakan akan nang tinubus ni debatado hita salhuna. Semotopi di mingguta nunga ditobus Jehovah bangsona. Tuhan menyelamatkan umatnya. Di palua do hita sian nasa ragam di parmaraan. Di palua do todita manginang. Di parmahani do hita. Di leho do hasesaan di dosa do hita. Soi sehita nian. Alai argado hita di adopan ni debata. Saya mulahulak do hita mangulahod do say. Alai saya totong do disungguli debata hita. Mulak matudalan nadengkan. Ala memang tuhata na marmahani hita. Dada hola pamatang tao di paramahani. Alai do hodo todita. Dako lang nguluta na di portibyon na di sariho debata. Alai di hanguluan sogot pe. Di barade do di akan na makaporsyai ibana. Alanya ka manginang ikon. Mangulu do hita hobar tuhata ni debata. Ala akan naung tinobus ni debatado hita salhuna. Na parpudi maka manginang molo tabereng haluau na pinatupa ni debata. Kebebasan kepada bangsa Israel tidaklah hanya kepada pribadi-pribadi. Dakolan sahalak na dipalua. Alai sudedo secara bersama-sama do. Na tinogihon ni debata mulak na pinapungunay dako lesada manang dua. Alai sudedo bangsoi. Semuanya kembali bersama-sama. Gabe marsada do nasida. Keselamatan yang daripada Kristus juga demikian. Tidak hanya untuk satu orang, dua orang, satu keluarga. Tetapi untuk kita semua. Tuhita salhuna do haluaon na pinatupanay. Di partikian nuaingon sepertinya nunga gabe seherana biasa kehidupan yang individualis sudah lebih mendominasi kepentingan diri sendiri. Toema nang perapak kita hudul boyro honon ngasih tiop handphone nabe hita. Rape hita di meja makan nganu nga sial langit dahan nabe si toton handphone nabe. Rak parsora pehita mungkin hanya ketika berfoto aja kita bersama. Alai sai habis foto bersama ngabe masing-masing nama musena. Dalam arti songonon rasa holan mementingkan diri sadirion ngasudebe hita boyro honon semakin dimasuki zaman yang demikian. Ngamol bedo honon patalu roha tu dongan. Ngamol bedo honon memprioritaskan dongan siap pada iba. Untuk mementingkan kepentingan umum dibandingkan kepentingan pribadi sepertinya sudah ngaduh bedo honon semakin tipis make yang menginangate. Alani i na yang diajar hon hata ni debatado hita. Namar seraki dang sada-sada ipalua. Alai bersama do. Haluau na pinasahan ni Jesus ipe dakola tu sahalak dua halak. Tetapi Tuhan mau semua menerimanya. Sebagai umat yang telah ditebus, yang diselamatkan, mari juga manginang memupuk kembali kebersamaan. Rakma dina mekel, rap manang dina tangis. Rakma hita mangida, diaka na humaliang ta, rakma mikirhon, jala rak manang diaka papahenan. Supaya kita sama-sama menikmati berkat-berkat yang daripada Tuhan. Karena harapan kita 2025 pasti dodang persirangan. Alai semakin kompak, semakin kuat, semakin bersatu dengan tujuan-tujuan yang telah kita impikan. Semua itu akan tercapai ketika kita bersama-sama, tidak hanya dalam mengucapkan, mendoakan, tetapi bersama-sama melakukan dan mewujudkannya. Di tonga-tongan di keluarga, inganannya kaulaun, itonga-tongan huria nang dia kapunguan pe manang di dia hita maringanan. Amen martangi yang mahita. Mau lihat madi hoa lemang pardengkan bahasa di hatam nakutangyo kami di bagasan minggu sadarion. Di bohali hodo hami laho madalani 2025 on. Asa totong marhapo sak kami tuho.
Tuho mahami maporus itong atongan ni pardalanan ni ngulu namion. Ay hodo haroruan ni haluaon. Tukdoho patuluson nasa na sinakapan ni rohanami. Alani unang luas sami. Mga sahon gugo nami. Mga sahon gugo ni Portibion. Alay ho maaliamang pardingan basa nahu pangasaho kami. Asa jupanga kami di haluaon. Jupanga kami di kapasupasum. Madala ni tahun 2025 di AHP na masa ho Malaysia huba nama parmahani hami. Di partikiano pe di surya katangi yang namin aku pasatami di bagas coromon. Asi maroham. Ho manapatulusoni di tonga-tonga ni pardalanan ning ulo nami ganup marsada-sada. Lehon di hami saluh nanuaing namar parsaura di bagas coromon nang nama dohoti ibadah pe secara online. Hahi pason nang gajang nimur. Ramo ti hami salhuna di namang ulahon ragam niya kaulon nami. Ramo ti hami salhuna li amang pardengkan basa dia kana sinakapan ni rohanami ganuk marsada-sada manang keluarga penang di tonga-tonga ni Huriamon. Dia ka keluarga besar nami pe nang dia kadungan nami ruas ni Huriam na sebuah ramar parsoran do tami di partikianon homana totong na mga ramo ti nang nama parmudu-muduhon ngulin na sida salhuna. Ali amang pardengkan basa di ragamnya kaulon nami pena nang siruton nami di bagasan sadarion nang mamuka di minggu marsugot say homa na mangodiho kami na mapargogoiho kami asa di bagasan biar midaho kami mangulahon salhut akaulon nami gabelang marsangap guarmu jala toto kami alemang pardengkan basa marlas ni roha lau majalo sudia akka pasu-pasum itong-atongan ni pardalanan ni ngulu nami. Dia karuas ni Huriam na berulang tahun kelahiran di bagasan sa minggu nanang roon. Nang na berulang tahun pernikahan pe, sailam tabay marinasida, hahi pason nang kajang niumur, nang ragam niya kasilasirroha dohot pasu-pasum. Asalam tau salhu nalituha kami, laho mamuji ho, alas yakodo haroruhan ni ngulu nami ganup marsada-sada. Di rumah tangga pe salam tabay holong ni rohan asyakoy, asa ni rahut ni holong ni roham keluarga, ho namang uluhon gabela martaba-taba maka pasu-pasu si calon nasida tutiki namang huton. Dia karuas ni Huriam pelemang pardengkan bahasa na di bagasan pemulihan nang hurang sehat di bagasan tikyon. Tuko malemang pardengkan bahasa na mga pehon tangamu tu sudeya karuas nang paralo ni Huriami. Marhite akka parubatan nasida si panganon sinumon nasida natuk dohwale Tuhan patuduho kuasom sumuang mamusena sidang marahi pason bangudu tia karagam ni ulon na tutiki namang huton nang di jemaat baru pe di keluarga mang pasaribu totong mahu pasatami tu adopan gabe ruas na mangulu manasida marhite Huriam agabe pe balik papan baruon songoni manang dia karuas ni Huriam na mangadopia kahamaolon pe totong alemang pardengkan basa pahot hapor siaw nasida asa tuk nasida salhu na makamuna kon ragam niya kahamoloni asa sude hami mamuji pasang apoko ala ni pangurupiyom dohot gugo ni wasom na hujalo hami itong-itong ni pardalanan ni ngulu nami apuli salhut aga na marsak totong dia kaganu pakirimon nami hupasahat hami tuho sayo alemang pardengkan basa na patulusoni itong-itong ni pardalanan ni ngulu nami dinamulak bepen no kami siya bagah coromon sayo mana mangaramo ti hami salhuna pataro hami di bagasan hai pason tu kanup akka bagas nami nang akka nganan si tujuan nami pe dia karuas ni Huriam na marsaka mulak tu balik papanon dusal pun asida akka mengunjungi akka keluarga dinapatu pahon akka tahun baru bersama dengan akka keluarga sai ramoti sude pardalanan ni ruas ni Huriam pataro di bagasan hai pason sahat tu balik papanon asa buhay museha mele Tuhan rap mar parsauran di ngulu nami si gano pare itong-atongan ni Huriamon lau mamuji pasangapon kuarmu na badiay ale amang pardengkan basa totong do pasaton nami itu adopanmu ima ulaw ni distrik na patupahon temu pisah preses tu minggu naneng roon seho manapatuluson ulaw ni dia manami amang pendeta ambarita naneng borhat madapoto kami tu balik papanon seho manapatuluson pardalanan dinasida nang di keluarga mang pendeta
Pandiangan pe manang sedihari pe madapoto ningan pakobasyon na baru seho matotong na mga ramodi. Luas semardalan doho dengan ulaw na nang sipatu pau ni distrik 27 Borneo ito nga tonga ni distrik nami. Ale amang partenggan basa totong lututang ambo pasatami bangso doho negara namion. Homa namang kongkomi jalan nama sumasu saluhut pamareta nami nang aka masyarakat pe asa dibagasan las neroa hami ala debata nami totong mamarmahani hami bangso Indonesia. Asi maroham di hami ali amang partenggan basa mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Tapasahat mapeliatang manginang uhut mahita marede sian buku de nomor 470 sada ayat sada dohot uduna. Pilih Yesus
Tatangnya koma peliata. Ale de bata amana mina di banwa kijang. Hodo hararuan ni salhut selehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hopasata mi masian na nelehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Sejalam may gabiop na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa parhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mitong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti tito dim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mole hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana namin na di banwa kijang, saya pinarbadiya magwarmo, saya roh maharajon, sa saat molo mo ni roham di bonotongon songon na di banwa kijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Amen.